All'angolo. Più di qua. Non si vede l'angolo di là. Ecco, così va bene. Metti alza. Minchia. No, vabbè. 21. Claudia, corri! Ma ade, ade. Corta, corta! Brava Claudia! Dai, dai, dai! Facile, facile. Dai, dai. Dai, Giulia! Dai, Giulia. Ma è nostra questa, Tonia? Come, che cosa? Questa cosa? Penso di sì. Sarà la nostra la fine. Oh, sarà pipì sta roba. Sarà la nostra la fine. Presa, presa. L'ha preso, eh. Completamente un'altra parte, cioè contro la legge della fisica. Di qua, di qua, Sara. Dietro quella sbarra verde. Dove sta quella di Ade? Ah, el telefono. Cusì. 39. Semo a la Macerata. Dai, go! Dai, Ade! Dai, dai, dai! La numero 4. Sì, era quasi. Ah, no, io meza ora. No, prima. Non so, ha detto stacca. Devo staccarla? E perché? Ma vediamo. È calcio. La devo staccare?